So before we... Alright, it's lechon. Pila ko na ilang lechon mahurot ko no? 30? 30 on Sunday. On Sunday, yeah. Half day lang yan. Half day, yeah. Yeah, by lunchtime there will be... you got one with the first dips. Sa kakilo ka na na. Tiya na lang para yan natin bisita. Alright. Okay ron na. Ang taas ng linya. So yeah, look at that. Look at that. They open before they chop it. They're making our 1 kilo. I think 121. Okay. So who's the direct descendant of Lolo Soy? So, may ano ba yan? Isa ko na yung apong Lolosoy. Kita ko na yung apo ni Lolosoy. Apo ni Lolosoy, wala pa. Wala. Oh, but she comes here. Wala pa naabot. Hindi pa daw dumating. Tara na lang. Do you drink Coke? Ayun, kamay na tayo, ma'am. Mix. Dala mo. Ay, dala mo. Oh. Thank you. Kila ako? 400 ang kilo. O, kariba. Kari lang mo. O, tiyan na. Abili lagi yan. Tara man, tiyan. Video usay. Ay, kaya nag-usay ba akong ikuan sa konsol lang. Isa may na ginabot kaunaan ni Day. Ay, kaya. Bayaran na to. Tumawi usa na. May duha katuo sa pila to. Katong gaon na number 1. Pero tulo to. Lima tanan ma. Gaon na. Ano man ang tulo? Ang tulo. Oh, ang duha na lang. Number 2 duha ka buok. Isa pa duha. May kog duha ka buok. Ano isang tagan mo ginabot say? Ay, gain hindi. Dali na. Uy, ano sobrang hal? Tulo pa may kong ginabot. Babae. Okay na lang ito. La, ay siya. Dito lang i-claim. You don't mind leftovers. Please lang ko claim because of this. Okay. Why? We don't. Yeah, of course. You don't mind. Okay na.